Sur sa longue tige, toute de pudeur élancée, l'épi reposait. Couleur bonté et parfum or, or de la couleur de ses yeux ne me remémore, mais de la couleur de sa voix encore. Combien de merles et de rouge-gorge s'y ébattaient, combien de sirènes s'y pâmaient, combien de notes sublimes s'y déstrayaient. Vous pensez finement que celles qui m'ont pétri, n'est-ce pas? J'ai pensé, flétri l'œil, madame, que vous n'avez ébloui, c'est bien ça. Sur sa longue tige allée, 2 corolles de coquelicots voletaient, qu'un voile de satin blanc dérobait. J'imaginais les sables embarrassés de ces dunes troublées. Alors, je les revois encore, et l'arbre de son corps serti de fruits d'or. D'un zéphyr, le galbe et le mort, le galbe à cris et à corps. Vous me semblez confus, monsieur. Votre parfum m'infuse, madame. De précieux et suaves souvenirs vinrent me préoccuper. Mon épier avait sa silhouette et l'exact vertige de sa voix. Au creux des joues, le même arceau, et de sa robe le teint, et du regard, l'authentique parfum. Mais, dites, à quelle enivrante souvenance monsieur donc est-il livré? Mais dites vos lèvres, madame, combien d'existences auront-elles enivré? Le velours de sa peau m'avait semblé complice, mais il ne s'est laissé effleurer. Ses lèvres étaient malices, mais n'ont rien daigné me confier. Et je souffre, et moi. La faux, l'accepterait-elle, la faux? Elles sont si bêtes, les faux. Fauche la terre et le blé, la mauvaise herbe et le lys. J'ai pensé, je vous laisse l'orge et l'avoine, le seigle et le sorgho, prenez tout, faites-en ors et diamants, perles et rubis, de grâce, emportez tout. Mais laissez-moi ce si bel épi. Et je broie encore et je ride déjà, combien grande est ma peur que, demain, ce si charmant épi ne me reconnut pas. Vous me supposez là, mon ami, bien peu de vertu. Votre vertu, mamie, n'osait projeter. Passèrent les heures, advint la nuit. Des étourneaux de sa part vinrent, qu'elle ne craignait les faux m'annoncer. Vous devez penser, souverain ces rayons dont ma chair s'est dorée? J'ai pensé, vaine cette chair mienne, madame, qui ne s'y est égarée. Elle était sirène incendie, mais non sans quelque suprême ne se voulut qu'épi. Je l'admets à présent, sans doute ne fut-elle qu'utopie. Une esquisse effaça son sourire, et l'atmosphère subitement se fit oppressante de dépit. Un importun zéphyr, subrepticement survenu, emporta mon épi, et, à un cactus asséché, me livra ébobie. Et là, mon âme, attendez! Seulement la retenir, j'ai voulu. Je voudrais vous dire, madame, madame. Mais je suis bien me tenir. Elle n'eut pas même un sourire. Madame. À l'ombre des vergers en fleurs. Je marchais sur la grève sans encombre. Les vagues clapotaient sous la voûte rubiconde qu'un soleil mandarine habillait de pénombre. Elle me suivait là, pas à pas, fidèle, mon ombre. Ensemble, nous émondions les couleurs furibondes que le sable de verre nous prétendions parfondre. Nous cueillions au ciel ces étoiles rieuses et fécondes que dans nos mains joueuses nous échouions à confondre. Quand, brusquement, une idée, une pensée subreptice, vagabonde, la rechercher en vain, la traîtresse, la vilaine, l'immonde, mais à l'évidence, je dus bien ébobie me rendre. Je venais, misérable, d'égarer mon ombre. Elle m'avait pourtant suivi ça et là, toujours fidèle, mon ombre, sans jamais prendre ombrage, ni jamais me faire de l'ombre, ne décocher le moindre orage, ne me réprimandait en ombre. Jamais, je le jure, je n'avais craint qu'elle m'obombre, fût-ce lorsque de moi-même ne fut plus que l'insignifiante ombre.
Mais me voilà ce jour, tel un bouc et mon ambre, errante seule, terrifiée, contrainte à m'abscondre, par l'idée affolée que si l'on nous dénombre, mon ombre et moi, sans l'ombre d'une ombre, sommes devenus désormais distinctement deux. Oh, ce n'est point question de nombre, de niaise question de nombre, et je ne voudrais me morfondre, mais depuis qu'elle s'est dérobée mon ombre, ma vie est un désert, mon essence s'en effondre. Je rase dorénavant les murs, les sols, à la courir comme une ombre, sans en oser prendre ombrage afin qu'elle ne me gronde. Et voilà qu'aujourd'hui, passés jours et semaines en ombre, des sables de juillet aux feuilles mortes de novembre, je vogue et dors enseveli sous mes propres décombres. Errant, délirant, lui chantant à tue-tête, l'implorant à entendre qu'elle me doit de sursoir, de cesser de jouer à s'abscondre, que j'en deviens marteau, parano, schizo, hypocondre, qu'elle me pardonne, m'absolve, qu'elle condescende à répondre, d'amour, d'indulgence, de grâce, qu'elle consente à réappondre, afin que nous puissions promptement recheminer ensemble, main dans la main, sous midi, au zénith, nous confondre, et, au crépuscule allongé, de nouveau nous éprendre à l'ombre des vergers en fleurs. Bravo.